Pertama, ma'rifatullah, iaitu kenal Allah. Yang mana kita cuba untuk mengenal Allah dengan lebih dalam lagi, dengan lebih dekat lagi, tuan-puan. Mengenal Allah ini akan membawa kepada dua paling kurang, tuan-puan. Satu adalah iqraru bi uluhiyatihi wa rububiyatihi, iaitu kenal Allah yang menyebabkan kita mengakui ketuhanannya, kerububiyahannya, kepengaturannya terhadap alam ini. Ini kita kenal Allah, maka kita rasa memang inilah Tuhan aku, memang inilah yang patut aku sembah. Ini nama dia iqrar bi uluhiyatillah. Ma'rifah yang kenal Allah Subhanahu wa taala menyebabkan kita mengakui keesaannya, ketuhanannya, kepemilikannya serta penguasaannya dia terhadap alam ini, terhadap ciptaan ini. Tuan-tuan dikasihi sekalian, kenal Allah itu pertama. Dan ini sebenarnya majoriti orang ada. Kalau boleh tuan-puan, kita tingkatkan kenal Allah itu kepada satu fasa lagi, satu peringkat tuan-puan, yang menyebabkan kenal yang kita itu rasa segan, kita rasa malu apabila lalai, apabila kita leka, apabila kita lakukan taksir, kekurangan dalam beribadah dan menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita rasa segan tuan-puan, dan kita rasa tuan-puan dengan ketaatan kita rasa ya Allah makin kita seronok dekat dengan Allah, seronok untuk menyembahnya. Ini kenal Allah yang seperti itu. Maka untuk kenal Allah tuan-puan yang sekalian, kita kenal melalui apa? Asmaul Husna. Kita tahu dia ada 99 nama. Dan ulama kata sebenarnya nama Allah lebih banyak daripada itu. Tetapi untuk kita hafal dan melayakkan kita untuk dapat syurga nanti dengan hafalan tersebut, itulah iaitu 99 nama Allah tersebut. Tapi nama Allah sebenarnya banyak. So cuba kita dalami itu dan kita hayati, kita masukkan dalam hati dan jiwa kita betapa Allah Subhanahu wa taala itu maha ini, maha itu, ya kan? Dan kita rasa kekerdilan diri kita, kehinaan diri kita, dan tingginya kedudukan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi kita kenal Allah melalui Asmaul Husna. Kita kenal Allah tuan-puan dikasihi sekalian melalui kitabnya, melalui Al-Quran. Disebutkanlah dalam Al-Quran begini, dia menciptakan ini, dia menjadikan ini, dia membuat manusia berpasangan. Kita mengenal Allah Subhanahu, maknanya semua yang ada di muka bumi ini hasil kerja Allah Subhanahu wa taala. So kenal kita ini menyebabkan kita semakin rasa berhutang budi dengan Allah. Ini yang kita bincang dalam surah An-Nahl, yang mana surah An-Nahl adalah surah An-Ni'am, dinamakan juga dengan surah yang bercerita tentang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita merasa bahawa tak ada dalam kehidupan kita ini tanpa Allah. Kita merasa bahawa Allah Subhanahu wa taala ada dalam segala kegiatan, dalam segala perbuatan, dalam segala peristiwa yang berlaku di muka ini ada Allah Subhanahu wa taala. So oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita kenal Allah. Dan kita kenal Allah lebih lanjut adalah melalui ciptaan-ciptaannya, melalui makhluk-makhluknya. Tapi Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk-makhluk yang hebat, yang manusia sampai sekarang tak mampu untuk mencipta seperti itu. Saudara fillah, kita kenal Allah yang menyebabkan nanti kenal rasa malu apabila tidak do the best untuk Allah Subhanahu. Rasa malu apabila apa yang kita buat ini bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita malu apabila kita buat ini untuk makhluk, padahal yang dibalik semua itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita rasa kasih, rasa sayang. Bahkan kata penulis asyauqu ilallah, ila liqa'illah. Kita sangat rindu untuk dapat bertemu Allah. Bertemu Allah dengan cara macam mana? Itulah salah satunya di dunia ini melalui solat. Kita rasa tertunggu-tunggu bila nak solat. Sebab kita nak ungkapkan rasa terima kasih kita kepada Allah. Kita nak ungkapkan betapa kita ini terhutang budi, terhutang jasa dengan Allah Subhanahu. Kebaikan begitu banyak Allah limpahkan. Ya Allah, aku nak salat zuhur, aku nak salat asar, aku nak salat maghrib, sebab aku nak sampaikan betapa aku ini sangat merindui Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenal yang membawa kepada rindu. Ingat tadi tu, ada kenal yang menyebabkan kita mengakui ketuhanannya. Itu lumrah. Yang kenal yang kita membantu kita untuk
Khusyuk tuan-puan, kenal yang menyebabkan kita rasa malu, segan, rasa kasih dan sayang kepadanya, dan rasa rindu untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kena kita lakukan. Maka kita kena banyak membaca, banyak berzikir tuan-puan.